Ngete lashona lingenatindzaba talo ngwale lomuhle kanjalo ngete lashona lingenaso simo selitulu. Masibuka ke sifumbe sethu ikakhulukati kusihla namuhla, mawubuka ikakhulukati tindzawo letiseligwini nelive, uyabona ukuthi ke kuyoba nemafu etindzaweni letinyenti, kantsi ke nemvudlana ikhona ikakhulukati entshonalanga nelive. Mawubuka ilapha ke kubo 30% ikakhulukati kusihlwa ke namuhla. Kantsi ke masichubeka sikubukela ke elangeni lakusasa ngwale lomuhle, mawubuka ikakhulukati ligwini nelive, wehla ushona entshonalanga nelive, ukhona ke umoya kuleto tindzawo leto ke njengoba ubona lapha ke ikakhulukati magagazi noma ke umoya logijima lapha kuma-kilometer lakathi akabeke la ngu-50 ngelihora. Kantsi ke mawukhuphuka ikakhulukati ushona ngasempumalanga ilive, uyabona ukuthi nakhona asesekhona ke mathuba emvula lakhona ke tindzawo leto. Kantsi ke enhla ke ikakhulukati esifundzeni e-Northern Cape nakhona uyabona ukuthi ngola lomuhle kungahle ke kube nemlilo locubukako kuleto tindzawo leto. Kantsi ke masichubeka sikubula ke emazinga ekushisa ukuthi ngathi emenjani ke elangeni lakusasa. Mawubuka ke esifundzeni Gauteng lapha ku-Pretoria lapha ke kubo 7, ngu-5 lapha ke eJohannesburg, lokusho ukuthi eVereeniging kuyabanza kuleto tindzawo leto ke njengoba lapha ke ku-4. Kantsi ke masichubeka sikubukela ke sifundza iLimpopo ngola lomuhle, eMusina kuyashisa kuleto tindzawo leto ke ngale ke kubo Polokwane njengoba lapha ke kubo 27, lipholile. Kantsi ke lifuthumele ngale ke eLephalale njengoba ke lapha kubo 28, nangale ke kubo Burgersfort tati tiphuma empumalanga ngola lomuhle. Mawubuka ke ngale kuboMbombela lapha ke kubo 25, kupholile. Liyashisa ke kaSkhukhuza njengoba lapha ke kuye ke la 32. Kantsi ke eMkhondo lisime lapha ke ku-7, kuyabanza ke ngale eStanderton elangeni lasekuseni njengoba lapha ke kuye ke la 2. Kantsi ke sifundza iKwaZulu Natal, eLadysmith lapha ke kuye ke la 7 ekuseni. Kantsi ke eKokstad lapha ke ku-6, nangale kubo Port Shepstone kukhombisa ke nakhona kutsi kutawube kupholile ngekuhamba kwelisuku njengoba lapha ke kuye ke la 22. Kantsi ke eCradock lapha ke ku-3 esifundzeni i-Eastern Cape, kusho kutsi kuyabanza ke ekuseni. Ngale kuboGqeberha lapha ke ku-19, kukhombisa ke kuphola kuleto tindzawo leto ke ngwalo lomuhle. Kantsi ke uma sichubeka sikubukela ke sifundza intshonalanga Kapa lengiyo ke la i-Western Cape, mawubuka ngale ke kubo Vredendal lapha ke ku-28, kukhombisa ke kufuthumala kuleto tindzawo leto ke. Kantsi ke bo-Beaufort West lapha ke ku-19, lokusho kona kutsi kupholile ngwalo lomuhle kuleto tindzawo leto ke. Nangale kubo Cape Town njengoba lapha ku-4 ikakhulukati ekuseni, kantsi ke 17 magucuka ke lilanga. Kantsi ke sifundza i-Northern Cape, mawubuka ngale ke Upington lapha ke ku-29, ngale kubo Kurumane nangale kubo Kimberley lihle lapha kubo 22 23, lokusho ukuthi kupholile ngwalo lomuhle kuleto tindzawo leto ke. Kuyabanza ke i-Sutherland ikakhulukati ekuseni njengoba lapha ke kuye ke la 2. Kantsi ke sifundza i-Free State ngwalo lomuhle, Bothaville lapha ke ku-3, eBloemfontein ngu-3, nangale kubo Kokstad ngu-3 ekuseni. Kantsi ke Bethlehem lapha ke ku-1, lokusho ukuthi kuyabanza kuleto tindzawo leto ke. Kantsi ke sifundza i-North West, mawubuka kubo Tosca lapha ke ku-7, kantsi ke 24 magucuka langa. eTaung lapha ke ku-6, 25 kuyazi magucuka langa njengoba ke labe lipholile kuleto tindzawo leto ke. Kantsi ke ngwalo lomuhle ikakhulukati mawubuka la kubo Bloemhof nakhona likhombisa ke kuphola kuleto tindzawo leto. Ngwalo lomuhle kungako bengikuphathele kona ke lisuku lanamuhla. Busuku abube ngilobuhle.